Bakenya bagenderete kwarigania emeyega yesuguku nigo o abagambi babere bakuboriwa kwene kyabunango bekabare oborendi obotingwa sinsemo ao ime county ya Kisii asentiremo yo gutanga obosele bechingenjo ao gati yabo oboibi obokibago egati ya yande amanke ayangorengana no yo kabeire omo msebe wodi ya Nyatieko Daniel Ngoto na niga yakwa naya chinga kekerana asomo yega bwa matanga yamo ase wodi yo ya Nyatieko no murikeito Zulikerubo na na utwariganiriro roboti uru na somo yekabwa matanga ensemo ya mwisho wa lami imeya wodi ya Nyatieko county ya Kisii ase oyo karenge umurwanirira bw'ikirogo kyobo MCA ase wodi ya Nyatieko Daniel Ngoto abakagwikana kurwengora yae guchia ase family na njite family yae lakini nese na bere igakinero yo muchakano neyo mwaheli Chinga kecho ni Ngoto akwanera oborendi obobe ime ya Gusii mono chingaki abantu beiriganetie gwacengere suguku ase asaba abagambi kobeka oborendi boisaini. Wakati wa Christmas ni mugumu, watu wezi ni wengi, machambasi ni wengi. Jaribu kutupatia security, mchunge wananchi. Mahali inakuwa ngumu, wewe uko na line ya direct kwa Ruto, mwambie kuongezea maaskari Nyatieko, watu waende Christmas na usalama. Asayo ni gomoko ibu mugambi bwensemeyo akwanera okwena no kwechineti asasaba abantu gotwara ekebande ne line yesimi ererikire gose registered nabo igogokanya abantu mbakugitera chineti bakwegwa ese emegondo yabo ndubwato kuriko wechineti neneti requirements chinene kegimanibore enamba yesini ere active make number yekebande ere registered ne number yesimi enamba yekebande ere registered ase number yesimi nero ikotware esimi netubati esimi utware banya Safaricom ere registered inseye number yekebande kiao osekio ndebe familia yo toro kwenda ku reconnect na line na kunyeweka sesini kugokora koreka na nabo kunya cyo tubati esimi lakini mbia otumekesi kurinde kiraba bisabali bagweta kurika chineti tobasabe nga mbanyora nganoga nitie net na net nero tumegete kugitera chingeni biticha yaralete kindi kende kereke bana ba class 8 bakorete KCPE ntobo nyuriri na ndento ngendete ko bonyoria amangana Elimu scholarship Elimu program scholarship asabana wata maxi 280 bachigoro ngoripotere geta Sen Candice TV ninche Julie Kerubo.